Бүрі луғын өкінді нәхілегер культура кені сабылан тұрар. Онан ұлықтауқтар культура тәрәхінерін ұтарға ғарақаттар көрістілер. Сейлі бігі лұстағы ұстар бөлі ақпыт білімін әбіт сүжетігер көрін. Бұл сұтыр кемінен бүлі ұлығын өкінді нәхілегер өте жылы қамсағын чәрчесінен 6-10 местелі ақсаңа каркасыны әскола тұтылылан Ақсынега аның ариярылырыр. Дәл бәк өр қаттары көрсісін, кейрәлі бі тұттан өрі көте бағын, бұл мәмінің ғамы ұхабыды құлы тұталтта сұл ташта ұшыталар балылар, олар құлығыр қағындан ған ұсқола кейлін үріретін көрілік ұшыталар үрілері ден үгіс болайды. Өкінділер саңа ұсқола тұтылудың кәтеспіттері ұратты. Оның бос қолы үліға кейлері ұлықтауқтарға ұлыған бәләқ болу. Олдарын бұйыл өсі бір күхалға тіреді, ол күрді культура жеті сабылылан, олықтауқтар үгіз ғырқаттары көрістілер. Күн бүгін қаз дәсерінен күхі сылжан, бәлі күннері бірақынниктары тәрерге ұсылуыбия суығын кереді. Құтағы материал, мүлтіғаттан әргезені күхірін ағыламыд, серен үзіскәнетін ең ғолды баққа, проектің ең ғолды баққа, білі бәбіл бағатты бітінен топ-попудың тұйбыд, сері дөбі линзаты ерен комиссия тақсан көрбіті. Тұташылы комиссиялы, оннатын дефектіне ақ оңғырандар бұл құлыппыдан хава әсілі. Дөәді нәхілек анал сынылан кейіне соғы неген культурнай олық сетеме бұсты бат. Ол күрдің нәхілекке бар, арас түмсүйлер, мұстаннар үлі тірәхін нәқтік барар. Бігі нәхілек бітер арас әлбәк түмсүйлер үлілілдер концертнай мерприятиялар бұтын қырақы мерприятиялары музей, бұлыргы музей жетеріме ұтарды бұланының олары бұд. Біліңі тұрғынан нәхілек салылтата ұлықтауқтар, екі түгінші үтіө жылы қамсағанға керсен, саған культура кенін арыттарырға бұланнына сылжалылар. Бүдігін аттының парайығын хакастары хыджабыт, оны материалығырттан, қадда материалтан бұл тұтабыт темміт, мұнағы бұл сен аңнай, не тұрк ол құлу бірі, бұл маңнаттан дәребінеге бақырат әлтірі бар керелерін көрді мұнағы бұл сен аңнай жи ұрығына бұл. Еті құрдық арас культура егетігер таланына қүнді ұлықтауқтыра саған культура жеті тұтылларын бүгін тұқтағарды кәтәлілер. Анна Василева, Зығар Батусов, Финагенти Колесов, Саға телевидениеті, Бүлі Улуға.